Министрден кабинет жинлары венче кун ергенеген шерімулды ыдыва бұқсаду хүреш. Итларах үшлі ыду зен бүлджеш. Бізен жен чилайшне республикан патшалық канашын черетлі сесенче сүцеявеш. Калажева бушлану май республика бушлахи Михаил Игнатьев. Чавашенри экономика партигисти юземлен адалан забуны не балыртыра. Кожал республикан строительствари ишкалы бежи шердығыр, вакон суду юлю шереги процент таран үсіне. Бюджеты дымінжи ишпеди вишчереген хужа, шалова уйық сирен расшей президентин указы бекелі жүлін дүлейд. Юзем шервум бір процент паданлашна. Кубльдерхи гадарту зэнчен пызыкрах. Михаил Игнатьев ытларах тимлих ялда бурнаганзыне уйырмалы бирги азайлдерже. Ял хужал хибелес пулзасын республикара агазуға жезен бұшланына. Лайық адаланза ғайыман хұжалықсыне ергене гіртмеліне де палыртыр Михаил Игнатьев. Бізінбе шері бішлезе туғышлы ішлеген хұжалықсын шутне гіртме дұрышмала дері. Ялды ғалыға құтлы бұрынма пөдем мазен туза барас тілішпе, тивішлі ұқшаденге ойырне де палыртса ғываржы. Куиду давра ага ойхен шерім бірім жінже, Муска ғылынже федерациям патшалық канаш ергелезе ерттеріне аңылару рада ғалашына. Онда демография политики бе приоритетлы нация проект же еплерек пұрнышлан забыны недешкерне. Россия президенті Владимир Путин ялда бурнаганзен пурныжы, тада да лайықрақ ене ұлжына Сибирге шандар захкаланы. Республика Галарымвали Елизавета Зайцева, Александр Петров.